Poila wo chini media person rao no ang aini khlumung yaphai ou. Hing khe tini boro wo, tini khe 27 tarik, 4 mas, 2025, tini ni sal wo keha press conference chung ma khelai ha baidho ong ye. Tini boro wo maising phaimo khe, Gondasora ni Haphaih Chudri, Uttor Dergang ni Haphaih Chudri, Longkai Valley ni Haphaih Chudri, Dokhin Dergang ni Haphaih Chudri, hing khe chini mother organize ni president, secretary, khe tre tre pod wo tongnai rao, joto ni pod no sapai si ya. Hing khe aini yagra tongnai chini Bru Songbro Mantho ni chief organize secretary, hing khe tre tre Bru Songbro Mantho ni theke organize secretary, joto ni buskang wo tini keha chung boro press conference ma khelai ou. Press conference khemo ni bthaima khe lai thanngnai 15 tarik April wo chini Sibraikhong hathái yo chung asuh durgo sal chung andolon khelai ja ou chini Tripura sorkar ni thing yo. Bo Sibraikhong wo mondri keha khe ri nung thou, boro TSR permanent camp khe ri nung thou, boro eco park snam ye ri nung thou, boro wo chini Tripura wo ni thaohsouhmo Mizoram bai border samo, Mizoram bai Tripura border ni 15 kilometer skang wo chini Sibraikhong hathái tong ou. Sibraikhong ni lainang khe Mizoram ni border, Longkai toima bai khe ye Sajai toima cross onglai ye, aboro wo border kehmo tong ou. Abo bai 15 kilometer laibi ye Sibraikhong hathái chini Tripura ha wo ni kchutha, kchuther. Abo no Bethlehem Ship hing ye tong ou. Chini Kaubru bai khe bono hing yag ou Sibraikhong hathái. Abo zaga wo lai thanngnai 15 tarik wo chini Tripura sorkar Forest Department ni torof dei khe ye aro tourist khe naima rai tong ou. Aro wo eco park khe naima tongthao cháthao beraithai bibinno zaga ni, bibinno hakcha ni phai ye aro wo naiphai yag ou. Aro mondri, soyang mondri tong ou. A mondri je kayagmo 1981 sal wo Roton Moni Song Sodesi rao jokhon khe abo ni skang bsaha bosor abo kcham khe ye aro wo mtai tongmo. Koto hor chung ou aro wo, koto bom pedi khe peh ou, je somoi yo kthar khe aro wo abu kroi asu kroi khe ye ong tong phuh ni somoi yo. Bsa saing khe bsa mai ou. Nana nouhkhong ni baoh wo nana ni kichu rang poicha saingja pho prathona khe ye aro wo onek kichu mainai upokar ongnai pho tong ha. Omo zaga wo aro mondri jokhon raisamo 1981 yo 41 sal ni ching yo 1943 son wo khe aro mondri tang ha. 1943 wo ni ching yo 1965 sal porjonto khe brao bo Roton Moni hing khe ni Sodesi harao brao abo no pusi nang ha. Erpor wo 1981 son wo khe aro wo msih tang ha, Seni phasung, Bala phasung hing ye nai rao, brao aboro msih tang ye puja khe ou, abo mondri wo. Hing khe aro ni ching yo 80 son ching yo 95 porjonto khe Robi Chandra Reang hing ye nai abo no pusi nang ha. 95 ni ching yo 2012 porjonto khe Mongol Joi hing ye nai pusi ma tong ha. A Mongol Joi no 1912 sal wo, iko, 2012 sal wo khe Mongol Joi aro pore tong, iko nini pusi tong ou. Aboro bung no skam rao bai khe ye bung no aro ni ruhkhouh yag ha. Taoh wo jora wo 2012 sal ni ching yo taoh wo porjonto aro pusi ragnai kroi kha. Thanng ha puja rilai ou. Songrongma mthoh, Chudri mthoh, Broi mthoh thunglai ye North District ni brouh rao aro puja rilai ou. State level khe ye aro wo puja rilai ou, joto ha ni baoh ye khe ye aro puja rilai ou. Ong mi, bono joto takhu rao mkhu rao, ba chini Tripura sorkar no chung bari khe kha kaham khakchangmo ma yaphaih phi ou. Ong bai ye, je aboro wo tongthao cháthao khe ma brao raisa rimo, chung jokhon chung saingjamo bai, aboro raisa rimo no bari khe chung, bari bari khe chung khakchangmo ma yaphaih phi ou. Omo no lai thanngnai 15 tarik April, bo ni sal wo khe Mizoram ni Forest Minister, ang khe Mamit district ni SDM, tre bibhinno tre officer rao phai ye, abo karjokari kam khe tongmo, eco park snam tongmo, tower snam tongmo no mthaoh phai ha, mthaoh ye tini yo porjonto, tini 27/4/2025, tini sal porjonto abo no bondo khe tong ha. Ong bai ye chini Tripura bo ni sorkar no chung makcha ou, bo no tini khnai, abo no kas, abo no kam suru khe ni ongthou. Chini Tripura ha hing ye hing yagmo, na ki Mizoram ha, na Tripura ni ha, abo no chung silamai ya ong thanng ha taoh wo. Tma mi Mizoram sorkar le aro phai ye mthaoh mai. Abo no chung mchini nai ou, abo no chung sini nai ou. Ong bai ye chini Tripura ha ni Forest Minister, Tribal Affairs Minister, ba chini Tripura ha ni Chief Minister brao thing yo chung kau kchaih ou, ong mi tini khnai yo, abo no solution khe ye, abo kam no suru khe ni ongthou hing ye chung joto kha bai khu bai khe ye chung brao no makchaih ou. Jodi kuno abo no to thola yang tong khe, chung sara Bru gusti ong ye, sara chung mthoh, por mthoh chung onek NGO tong ou, joto chung joutho babe ye, abo ni panda wo chung nang khe ha wo ma mkhaih nai ha. Ang bai ye srep chini Tripura sorkar ni thing yo chung saing ou, abo no solution khe ni ongthou. Jodi se kuno to thola yang hing khe, chung abo ni baoh wo andolon tor khe pho no chung ma ching sa nai ha. Ong bai ye, ang mi tre kau gbang sa ya, chini yagra si tre thai thai ni sanai tongmai pho tong ou, chung kau gbang pho sasi ya, ang mi chini Tripura sorkar no bar bar chung khaphang khakchangmo bai khe ye, chung khlum ya kabau ye abo no jate aro wo permanent camp khe ri ni ongthou, aboro wo chini mondri khe ri ni ongthou, abo je eco park je snamo no abo kam no souhplung khe ye tang ye ri ni ongthou hing ye chung kau kchaih ou, joto no khlum ha.